Cathiang kha ka vun rel ti lai lo i kan kal pah tu ah khan pakhat hnu pakhat in kan vun zoh hna lai. Nihin ka chim dingmi hi zultu 12 chungin pakhat a simi Thomas nunnak kha si lai. Hmasa bik ah Thomas timi kha a min kong kan vun zoh ta lai. Kannih nih kan theihmi cu Jesuh Khrih hnuzul hna a min ah hin Thomas ti lawng in kan theih i Thomas hi a min taktak a si maw? A min taktak ho dah si ti kha ka vun chim hmasa ta lai. A min kong a hmasa bik ah Thomas cu Johan ngan pakul a hme 24 nan rel si ahcun Didymus timi Thomas tiah an ti tawn. Mati cun an auhmi a si. I Didymus timi a sullam cu Greek holh in faphir tinak a si. Cun Thomas timi zong cu Hebrew holh in faphir tinak a si. Chim duhmi cu Didymus timi le Thomas timi hi a min sullam aa khat. Faphir tinak veve an si. Cun Thomas rianṭuannak timi The Acts of Thomas timi cauk chungah hin Thomas a min cu Judas a si ti a si. Cucaah cun atu i Didymus asilole Thomas timi hi a min taktak si dawh a si lo. Cucaah cun min pahnih ngeih dawh a si cang. A si ahcun a min taktak cu hodah si lai kan vun zoh ṭi hna lai kha. Hlanlio Jesuh Khrih chan ah hin min aa lomi tampi an rak um. Amah Jesuh timi zong hi min tampi a rak um ve. Joseph te hna pawl min tampi an rak um i asinatein anih cu aho set a si ti theihnak ah hin min dang an rak ngei cio dih. Tahchunhnak ah keimah hi Falam sianginn ka kai lio ah keimah cu ṭial hlei mang ka si i ka inn kan khaan khat te lei ah hin len hai an um i zuzu mah hna i an fapa cu ṭial hlei mang a si ve. Inn khat kan um ṭi, khaan lawng nih a kan dal i kan i kom tuk fawn. Cu tikah cun voikhat cu bawlung kan chuih lio ah a nu a rak ra i kha ka hawipa a nu kha ṭial hlei mang te bak a vun au cu kan pahnih kan rak tli i kan rak hawi. Asinain kan pahnih kan vun rat tikah khan a si lo a ti i thangthang a vun ti ṭhan i amah tu kha va kal. Chim duhmi cu minung hi kan min aa khah tikah hin kanmah aho kan si ti theihnak khan min dang te kha rak ngeih cio a si. Cu bantukin Jesuh Khrih chan lio zongah hin min aa lomi an rak tam tuk caah anih hi aho set dah si ti theih hngalhnak ah khan min dang te rak ngeih cio a si. Min kek kan ti lai cu ti Lai holh in cun. Mah cucu rak ngeih cio a si. Cucaah cun atu ah hin Thomas zong hi cu bantuk min cu min dang a rak ngeih ve i Thomas timi le Didymus timi hi a min taktak si loin te thleidannak caah an rak sak deuhmi min a rak si. A min taktak cu Judas hi si dawh a si ti a si. Cucaah cun Thomas timi cu Thomas hi Judas Thomas asilole Judas Didymus ti hi a min taktak a si lai ti hi Bible thiam pawl nih an chimmi a si. Kha cucu a min sullam siseh law a tanglei ah khan pakhatnak ah Thomas zultu Thomas nunnak in kannih hi zeidah a kan cawnpiak? A pakhatnak zeidah si ti si ahcun zumh awk tlak sal ṭha, zumh awk tlak hnuzultu ṭha, a thih tiangin bochan awk a tlakmi, zumh awk a tlakmi pa bak a si ti kha Thomas nunnak kan zohnak in kan hmuh khawhmi a si. Cucu a pakhatnak ah kan i cawn awk a ṭha bakmi a si. Cucu khoika dah kan hmuh khawh ti si ahcun Johan thawngṭha dal 11 caang khatnak in caang 16nak tiang kan rel a si ahcun zeidah kan hmuh lai ti si ahcun Lazarus kha a zaw ti thawng kha a vun thang. Lazarus Jesuh Khrih a hawikom ṭha, a tlun tawnnak, a ṭhutdir ei din tawnnak, a nau bantukin aa ruahmi Lazarus kha a zaw tuk cang ee, a zual tuk cang tu hi a thaw lawng kan zoh ti si cang lai cu mu. Thawng a vun than tikah khan kha lio ah khan Bethany, Lazarus khua Bethany ah khan an um lo i Jesuh Khrih le a zultu cu Bethabara timi khua an um lio te a si. Lazarus a zawt lio ah khan Jesuh Khrih le a zultu kha Bethabara ah an um lio a si. Johan a ngan pakhat a hme pakul ah khan nan rel a si ahcun nan, nan hmuh khawh lai. Cun Bethabara cu Bethany in meng 30 hrawng a hlatmi si. Chim duhmi cu Lazaruh a umnak a zawtnak khua le Jesuh Khrih te atu an umnak hmun hi meng 30 aa hlatmi an si. Kha cuti cun aa hlatmi hmun an si cu lio te ah cun Bethany timi Lazaras a zawtnak hmun ah cun nihnih chung kha zeihmanh Jesuh Khrih khi holh lo tein dai tein a um ko. Kal ding kong zeihmanh a chim lo. Kan va ve a ṭha lai, kan va zoh a ṭha lai. A zuat, a zawt, a zual tuk cang caah kal ko u si tiah nihnih chung kha ti lo tein dai tein a um Jesuh Khrih kha. Sihmanhsehlaw Nihnih a vun lonh hnu ah khan a zultu pawl kha chimh hna i kha kan va kal a hau. I tim tuah u kan kal lai a ti hna. Cu tikah cun a zultu pawl kha an khuaruah a har. An lungre a thei. Zei ruangah dah ti si ahcun Jesuh Khrih hi voi hnih khengte an thah dengmang cang. Atu voi khat kan hmuh ahcun, atu voi khat Jerusalem a rak rat si ahcun kan thah bak cang lai tiah Judah upa pawl nih khua an rak khan cangmi si. Cucaah cun atu voi khat Jerusalem a vak Jerusalem le Bethany hi zeican dah a hlat ti si cun meng hnih a tling lo ti si. Hi Bethany tu Lazaruh te khua umnak Bethany hi Jerusalem i ra vei Lanhtak puai te hna an rak hman tik i an rak caamnak an rak i dinhnak cio kha si Bethany khi mu aa naih te mi an si i Bethany kan va kal si ahcun kan thi lai ti hi a zultu pawl nih zakhat zakhat lung awṭawmnak ngei lo te bakin an rak theihmi si. Zeicahtiah voi hnih khengte kha lung in an cheh hnik i thah an rak tim cang, an thah khawh dengmang cang. A voi khatnak cu Johan a ngan pariat a hme 59 nak ah khan biakinn biatak kan chim hna Abraham hlan ah hin keimah cu ka um cang a vun ti hna tikah khan Judah mi hna nih cun khoi lung i lak tuah usi an ti lo chep tuah usi thi cang seh an ti zia cu bantuk bia cu amah nih cun a chim khawh Abraham hlan ah ka um cang a ti hi an ti i lung an vun i char ah khan Jesuh Khrih kha aa zuk phiak i zei ka ti lai hmun dang ah a kal. A voi khatnak, a voi hnihnak ah Johan ngan pahra me 31 nak ah khan ka pa le keimah cu pakhat kan si a vun ti ṭhan. Amah kha Pathian dirhmun ah a vun i chim tik amah kha kha zeiti hmanh in an lehkhan lo lung an i char i thilak bakin cheh dingin an vun i tim ṭhan. Voi hnih an thah dengmang khawh cang. Cucaah cun atu voi khat kan hmuh cun tu voi khat thil a can si ahcun thah ding ah tiah ready te bakin an rak bawmhmi kha si. Cu lio ah cun Jesuh Khrih nih khan kan va kal lai. Va kal hna u si Jerusalem lei ah ti a vun ti hna tikah cun a zultu hna pawl cu kaa khat te hmanh an holh ngam ti lo. Zeicahtiah kan thi lai ti khan fiang cang. Kan kal bak ahcun amah man tha lai maw kan dihlak man kan tha lai maw harnak cu kan tong hrimhrim ti he zakhat zakhat an hngalh tikah kaa khat te hmanh Jesuh Khrih kha an chang ngam lo. Bawipa kan kal lai na ti si ahcun kan kal ko lai ta tiah ahohmanh nih a ral a ṭha bakmi Peter hmanh nih kaa khat te hmanh holh lo i aa theihter lo i Jesuh Khrih kha an zamtak dengmang ti si Bible ah. Cu lio ah cun aw pakhat a hung thang i a holh bal lomi ka bia bia zong a chim bal lomi pa aw a vun thang i a aw cu bia a vun chimmi a aw cu Johan a ngan 11 a me 16 chungah khan Faphir timi Thomas nih khan amah sin i va thih ve awkah kannih zong kal ve u sih tiah a hawile kha a ti hna. Kaa khat te hmanh a zultu pawl nih kan thi bak lai ti an theih i dai tein an um lio ah kaa khat te hmanh bia a chim theng lomi pa te a aw vung chuak i faphir a si timi Thomas nih khan ee Kan Bawipa Jesuh Khrih hi a thihnak ah kan Bawipa a thihnak ah hin va kal ve ko u si tiah a hawile a ti hna ee. Kan thi lai ti a theih cia. Thomas zong nih hin a tuak cia dihmi si. Sihmanhsehlaw a Bawipa sinah thih ve dingin a lung aa thlek. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Zultu timi nun hi zeitik hmanh ah a fawimi a si lo. Khrih zultu nun timi hi um sawsawh phun a si lo i ṭhut sawsawh i hngah phun a si lo i ngamh zong a hau, Kal a hau, ṭuan a hau, tuah a hau i cawlcangh a haumi, a herh ahcun intuar a haumi, a herh ahcun caan pek a hau. A phunphun in zultu nun hi Jesuh Khrih hnuzul ah hin harnak ton hmuh cio a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih kha a zultu 12 nih khan an rak zul i thihnak vailam cung vailam cung ah thihnak a vun in i an hmuh han bak an vun hrem, a phunphun in an vun ṭhuat i a vun thi cang ahcun an ruahchannak a dong i inn ah an ṭin i surcheh hna an tim i an rian ṭhing an kawl i an lung a dong. Sihmanhsehlaw a thi in a thawh ṭhan i an sin a vun langh tikah cun ralṭhatnak an khat i ṭhawnnak in an khalh i zultu hna cu Jesuh Khrih thihnak in a thawh ṭhanmi Pathian Fapa bak a si ti an fian tikah cun an pahnih tein sarthi in an thi dih. Thih an ngamh cang. Khrih hi ahodah si ti an fian hnu ahcun thih hi a phu ko. Kan nun zongah kan thi zongah Khrih ca hi nun a phu ko. Harnak tuar zong a phu ko. Caan pek zong a phu ko. Vawlei cungah a phu bikmi cu Khrih ca i nun hi a si ti hi an fian tikah cun an dihlak te a rummi pakhat hmanh an um lo. Jesuh Khrih hnuzul an dihlak in an tuanbia zoh hna hmanh u, Bible ca rel hmanh u, company a ngeimi an um lo, tangka tampi a ngeimi an um lo, thilpuan ṭhaṭha hrukmi an um lo i an dihlak tein Khrih caah thawngṭha an phuang i harnak an ing i an nunnak an pek dih. Cucu zultu nun a si. Thomas zong nih hin Jesuh Khrih atu tan i kan hei kalpi kan va kal ahcun kan thi lai ti a theih ko na tein Khrih caah thih zong a phu ko ti fiang tein a hngalh. Cucaah cun Paul nih kei ka nunnak hi nunnak hi kei ka ca zeidah a si, kei ka ca cun Khrih a si. Ka nun a si zong le Khrih caah ka thi a si le Pathian sinah ka din lai i a zei cu deuh dik a ṭha hnga. Nihin ni caan ah hin kan zumh vek vek ah Jesuh Khrih kan zumh i a hnu kan zulh vek vek ah kan nunnak hi zei ca dah kan hman lai? Kan caan zeitindah kan hman lai? Khrih hnuzulh cu a ca i tuar ngam, in ngam, caan pek ngam a si. Cucu Thomas nunnak in a pakhatnak ah a kan cawnpiakmi a si. Roma ngan paruk a hme 22 chungah zeidah kan hmu ti ahcun sihmanhsehlaw tu cu sualnak chung khan luatter nan si cang i Pathian sal nan si cang. Sualnak sal in luatter nan si cang atu cu zalong tein um u, nan duh paoh in vak u a ti lo, Khrih sal nan si cang a ti. Zumtu tampi cu khamhnak kan co bak ah hin khamhnak pei kan co cang cu kan ti i kan duh paoh in kan nun zongah khamh kan si cang kan ti. Khamhnak kan hmuhmi, khamhnak kan comi hi sual tuahnak lethmat a si lo. Sual tuah khawhnak pekmi license a si lo. Khamhnak kan hmuh tikah sualnak sal in kan luat tikah aho sal dah kan si? Khrih sal. Sal nih hin amah duh thimnak a ngei lo. Sal nih hin a bawipa cu cu tuah ka duh, amah a nawl in zeihmanh a tuah kho lo. Bawipa nih a bawipa nih ṭhu a ti ahcun a ṭhu lai, kal a ti ahcun a kal lai, thi a ti ahcun a nunnak hmanh hi a bawipa kut chungah um. Cucu sal dirhmun a si. Khrih sal kan si tikah kannih cu kanmah duh in nung ding kan si lo. Khrih duh ning in Khrih sal kan sinak kha kan nunnak in langhter ding kan si. Nihin ah hin kan aho cio paoh zumtu hi Pathian fa sinak cu kan fiang cio dih. Pathian fa si hi cu zei ka ti lai, zalong tein, ol tein, fawi tein Pathian fa si khawh a si, laksawng a si. Asinain sal, Khrih sal timi belte hin theih kan huam ti lo. A har tuk. Tlangval ko caah, tlangval le nungak rianṭuan huam lomi caah rawl rianṭuan lomi cu ei awk peh hlau timi Bible caang vun rel khi a har bak cu. Rianṭuan huam lomi caah khan rianṭuan lomi cu rawl ei awk peh hlau ti pawl hna vun cawn piak khi a har ngai. Chim duhmi cu Khrih sal timi hi a fawimi cu a si lo. Sinain khamhnak a kan pek, sualnak sal in a kan luatter cu amah sal si awk a si. Kha a sau lai caah a pahnihnak ah kan vun kal lai. Pahnihnak cu Thomas nunnak in kan cawn khawhmi cu zeidah si ti si ahcun Thomas hi cawn duhnak lungput a ngei zungzalmi a si. A thei lomi, a hngalh lomi hi zeidah a si ti fiang tein theih hngalh aa timmi pa a si. A lung a fian lomi pawl kha fiang lakin ṭha tein ningzahnak vei zei ka ti lai i hmai khah lonak te hna um lo tein a theih lomi kha ka thei lo ti a ti ngammi cawn a duhmi pa a si. Johan a ngan 14 a hme pakhat in paruk chungah khan zeidah kan hmuh ṭhan ti si ahcun Jesuh Khrih le a zultu pawl kha zanriah hmanung bik an rak ei caan kha a phan i zanriah an vun ei tikah khan Jesuh Khrih nih khan a donghnak a si cang caah vailamtah cung i a thih lainak kong kha a zultu pawl a chimh hna. Cu lawng hmanh si loin vailamtah pin lei ah zei thil dah a cang te lai ti ti vialte kha a chimh hna. An lung a fiang lo. Zeicahtiah an bawipa hi a thi lai i vailam cung an thah te lai timi hi an seihkuzi na um bak lomi si cu. A kha kong thengte kha a chimh hna tikah an lung a fiang kho lo. Midang cu dai tein an um ko. Dai tein an um. Cu lio ah cun Thomas cu a aw a vun thang hoi. Thomas nih a vun timi cu a thawh i Thomas nih Johan a ngan 14 a me pakhat paruk ah khan Thomas nih Bawipa khuazei i na kal lai kan hngalh ṭung lo zeitindah a lam cu kan hngalh khawh lai tiah a ti tikah khan Jesuh nih Thomas cu a thawh i keimah hi lam le biatak le nunnak ka si tiah a leh. Thomas nih Jesuh Khrih a intuar lainak le vailam pin lei i zeitindah thil a cang lai timi kha a fiang bak lo i a fian lomi kha a fiang bantuk ten dai tein aa umter lo. Zultu dang nih khan cun an fiang lo sinatein zeidah a si set timi he Jesuh Khrih zong an hal ve lo. Sinatein Thomas cu Jesuh Khrih fiang tein a hal. Caan tampi ahcun Thomas nunnak in ka vun cawn khawhmi cu Pathian bia zong hi kan fian lomi a tam tuk, kan theih lomi a tam tuk asinain a thei bantuk tein rel hau ti lo phun, ngaih hau ti lo phun, ah kei cu ti phun i Zumhnak lei zongah thlarau ṭhan leinak zongah hin a thei ngai pungsan um hi mah le mah i hlen bak si cu. Thlarau lei zongah hin kan theih lomi, kan hngalh lomi, kan fian lomi cu a thei a hngalmi, a fiangmi kha ningzak lo tein hal ngam zong hi ṭhanchonak si cu. Thomas nunnak ah hin cucu keimah pumpak zong a ka fiantermi si. Vawlei lei hmanh ah hin kan theih lomi kan hngalh lomi cu a theimi a hngalmi kha ningzah bak ding a si lo. Hal bak ding si ko. Kan thiam khawhnak ding kan hngalh khawhnak ding ahcun. Tawng khayan atu Bible sianginn kum hnihnak ka kai lio hin CACC nih minung paruk kan kawn ah khan Lai ca chimh an kan thlah. An kan thlah kei kha tawng khayan ah khan ka um i Sepbing cit ka thiam rih lo cu sepbing ka cit bal lo. Mah ka kha ka vun phan i annih ka phaknak hmun kha a vei an chairman pa si kaw fanu pathum a ngeih hna. Ma cu ka vun um i zan lei ah khan siapa na um a har lai na um a har ahcun hi sepbing um ko he na duhnak paoh ah va chok va vak law tiah an ka ti. Nikhat ah khan cun a ka um a har lo dakaw poi lo ka vei tikah ka thiam lo kha ka chim duh hna lo cu. An ka thei ve lo a thiam phun an ka ruah ve sep bing ci te hna Kawlram va phak ka thiam lo ti kha a har ngai ve mi si cu mu hei chim ngai ngai kha ningzak zong khi si cu. A si i thaizing a phan a kiptu a phan zarh khat a phan um ko seh ka ti lengmang tikin an lung a hring pah cang. Voikhat cu chawng khu a va kal ding si ko puai kan va zawh i Siapa kei kha pa ka si tikah khan an fanu hniang nauta bik nih khan kei siapa nih a ka phorh lai ti sang cu mu. Keimah keimah man ka sepbing cit ka thiam lomi cu zeitin dah ka phorh ti ruangah maka khan cun ka duh a duh lo ah ka thiam lo ti hau cang cu. Sepbing cun vun chuahpi pathum cu keimah kha an hniang bik an hniang bik nu ka phorh ding ka si. Kha tikah khan ah sorry si e kei sepbing cit ka thiam lo ka ti. An khuaruah a har tuk maka khan ziah tuan ten na chim lo ti kha si. Ah kei sepbing hi Laitlang ah ka um peng tikah a sepbing hi a hmu zong ka hmu bal lo. A cit hrim ka cit ka cit bal lo ka thiam lo ka ti hna i. Kan va kal i kan rak ṭin ah khan zan ah zan thum bak an ka cawnpiak i mah hnu cun setbing cit cu ka thiam i setbing cit ka thiam hnu cu inn hrimhrim a kum ti lo. A zan lei fate kha ka vak zungzal ko. E makha vialte vak lo te dai tein ka rak ṭhut kha ka vei makha ka thiam ka thiam lomi pi kha thiam bantuk tein ka ummi ruangah khan a rak si cu mu. Ka chim duhmi cu vawlei thil sawsawh hmanh ah hin kan thiam lonak zawn kan tlin lonak ruang i a tling bantuk a thiam bantuk i siter hi thin sirim a vang cu si a vang. Thlarau lei zong ah hin khamhnak te hna hi na fian taktak lo i fiang taktak bu ko i kan ṭhutmi khi thin a phang cu. Ka si taktak hnga ma tu hi thi ning lo khoi ka ta ka kal set hnga aw. Ma hi hi keimah ka chimnak ahcun khamh fiang ngai in ka vun i ruah a si ko. Ma hi ka thi taktak ah hin hell hna ka kal sual hnga mah le mah hi fian taktak lo ahcun thin a phang. A lung chung lo. Kan tuahmi thil vialte zong hi khi a taktak a si lo kan thinlung chung a chuakmi a si lo tikah mah thinlung chung a um lomi tuah kha mah le mah i hlen si Pathian zong i hlen si i mah kha pawl kha sau zong a daih kho lo. Ka chim duhmi cu Thomas nih cun Pathian biathli Jesuh Khrih nih a tuar in lainak kong vailam pin lei i thil a cangmi kong a chimmi kha a fian lo tikah Bawipa ka fiang lo ka chim kan fiang bak lo hi a ti. Jesuh Khrih nih a vun lehmi cu zeidah si ti si ahcun Thomas kha vun leh i zei thil paoh te hi ah sorry ah Jesuh Khrih nih a vun lehmi cu Thomas thil umtuning hi a sullam na hngal kho lo ti hi ka hngalh ko a ti. Jesuh Khrih nih khin ka chimmi hi an hngal kho lo ti hi a fiang bak Pathian a si cu. An thinlung a hmuh dih hna ka chimmi hi an fiang bak lo ti a hngalh i ahohmanh nih an hngal hlei lo a ti. Nangmah lawng na si lo na hawile vialte zong hi an hngal hlei lo atu ka chimmi vialte hi an hngal hlei lo ee ti a timi cu hika hin sihmanhsehlaw thil zeihmanh a tlun zongah na ngeihmi cu keimah hi ka si. Zei thil a tlun paoh hmanh ah nan hngalh khawh lo zongah a zei a zei a va si zongah hin nan ngeihchun cu keimah hi ka si. Keimah hi lam le biatak le nunnak ka si. Nihin ni caan vawlei kan zoh tikah hin kan kan theih khawh lomi thil a tam tuk. A tam tuk. Kan hngalh khawh lomi thil a tam tuk. A tam tuk. Atu ah hin tarin cu kan theih cio ko ta. Atu ram kong thawngpang tan ha vawlei cung atu ah zei ka ti lai an hriamnam te hna hi vun hmang cio hna sela vawlei hi mi ṭhep kar ah hin a dih bak lai cu chim duhmi cu mu a cu cung te ah ummi kan si tikah hin zeidah a cang lai timi hi aho hmanh nih kan thei kho lo. Atu hi thaizing kiptu zong ah phok ti vawlei hi ciam dih zong si kho cu aho dah chim kho kan thei kho bak lo hi. Atu zawtnak te hna hi atu tiang a ṭian ti lo hi zoh hmanh u hi. Aho nih dah kan theih bal kan ruah bal? Hakha te hna i kan ram uk kan sining le kan ngaihchiat kan mitthli le kan tonmi thil vialte tuak hmanh u. Minung nih ahodah tuak ciami um? Ahodah hngal ciami a um? Ahodah aa tim ciami um? An cang thluahmah ko. Vawlei ah hin hinakin kan theih rih lomi kan hngalh lomi thil zeizet ko dik a cang rih lai. Kan ton rih lai. Sihmanhsehlaw biapi mi cu kan hngal lo i Pathian nih theih. Sihmanhsehlaw a donghnak ah Jesuh Khrih a ngeimi kan si biapi mi si. Keimah hi lam le biatak le nunnak a si. Zeidang na hngalh lo zongah, zeidang na theih lo zongah keimah nan ka ngeih hi a za tiah Jesuh Khrih nih a ti hna. Zeidang vialte hi cu thlan tiang lawng ca dawk a si cu. Ral a tho lai kan thi lai, thlan ah kan thi lai, a dih ko. Inn pipi kan cawk lengmang mi hi thlan an vun kan vui hnu ahcun a zei inn le inn lo cu fangkhat hmanh kan i ken kho ti lo. A min thannak te nai a cu cu khi khi ti an ti lengmang mi zong hi thlan tiang ca lawng a si. Vawlei cungah hin a hmunmi a um lo i kan theih khawhmi zong a um le kan theih lomi zong thil tampi um sihmanhsehlaw thlan tiang ca lawng a si. Sihmanhsehlaw zungzal nunnak a kan petu Jesuh Khrih lawng a si. Cu Jesuh Khrih nih cun nan hngalh lo hi ka theih ko. Ka chimmi nan fian lo zong hi ka theih ko a poi lo sihmanhsehlaw nan ngeihchun hi keimah ka si. Keimah hi lam le biatak le nunnak ka si. Zei na ngeih lo zongah Khrih na ngeih hi zeizong vialte na ngeih a si. Zei kan ngeih lo zongah zei bantuk mihrut zei thei lo kan si zongah Khrih a theimi kan si dakaw thluachuakmi kan si cu. Kan hngalh khawh lo ah thaizing ah zeidah cang lai ti hi kan theih khawh lo zongah Bawipa a um ko. Khrih ka ngei ko timi hi kan hnangamnak bik si cu. Cucaah Jesuh Khrih nih keimah nan ka ngeih hi a za. Keimah hi lam le biatak le nunnak ka si tiah a timi hna si. Salm caṭialtu pa nih a timi cu Salm ngan 16 a hme panga nangmah dah ti lo cu ka ngeihmi dang zeihmanh a um lo. Maw Bawipa, ka herhmi vialte cu nangmah nih na ka pek. Ka nunnak cu na kut chungah a um. Thaizing ah zei kan cang lai kan thei lo. Zei kan ton lai kan thei lo. Kan nunnak hi Pathian kut chungah a um. Kan herhmi vialte a kan pek. A fapa tiangin a kan petu Pathian a si. A fapa kan ngeih hi a zeizong vialte kan ngeih a si. Asep nih hla a phuah ve. Sam 73 a hme 25 26. Vancung ah khin nangmah hlei in ahodah ka ngei? Nangmah kan ngeih cang caah vawlei ah hin zeidah ka herhmi a um? Ka pum le ka ruahnak cu zorchuk hna hmanhsehlaw Pathian kha ka thazaang a si, amah lawnglawng kha ka herhmi a si ko. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Amah lawnglawng hi kan herhmi a si. Amah lawnglawng hi kan herhmi. Nun hnawh a phumi, thih hnawh a phumi cu Khrih lawnglawng hi a si. Caan pek zong a phumi a si. Thabat zong a phumi a si. Mitku cim lo zongah a phumi cu Khrih a si. Cucaah cun Khrih hnu zulh kan ti tikah hin ka thei ko, ka hngal ko ti ṭhut sawsawh zong a ngah lo i kan theih lomi, kan hngalh lomi fiang tein a theitu, a hngaltu hal le cu nak nak hmanh in zeidang vialte nakin Khrih kan ngeih hi a biapimi a si. A pathumnak, Thomas nunnak in kan zoh kan cawn khawhmi pathumnak cu anih he thil zumh aa harh ngaimi pa a si. Hi zawn cu kan dihlak kan theihmi a si. An ruah lo ning pi in tunai ka chim bantuk khan Jesuh Khrih ka vailam an bawipa kum thum chung an zulhmi pa. Zeitik ah dah hi uknak hi a kan teipi lai i hi ram hi kan uk ve lai i kanmah hi bawi dirhmun ah kan chiah lai i zei rian dah kan tlaih te hnga tiah siman king an suai lio ah plan ṭha ṭha an suai lio ah an bochan bikmi pa an zulhmi pa cu mi hmai bak a zohchia khen hru in vailam cungah an vun thah tikah cun zultu hna cu an lung a dong. Hiti ruah ahcun atu chan holh in cun depression hmanh an ngah lai. Cu tluk in ruahchannak ngei lo pi in an um. Cu lio ah cun Thomas nih a lung a rak dongh ve tuk caah anih cu a hawile sin um le ṭhut zong hi a huam ti lo. Amah te lawng i va ṭhut va dir i khua va ruah khi a tuah khawh bikmi a si. Minung kan si tawn ning si cu. Minung hi kan ruahchannak a dong cang a si ahcun zeidah chuak? Kanmah te lawng i va um i zu te hna va din maw? Asilole thil pakhat khat va tuah maw mah te lawng khua va ruah hei ti pawl khi kan rak hmang ai cheukhat cu a sang deuh pawl cu hri te hna nan mah ten awk cu. Ruahchannak dongh timi hi ṭihnung ngaingai si. Zultu vialte hna zong kha an ruahchannak a don a dong cang tikah khan Thomas kha a hawile sin i um hmanh a duh ti lo, a huam ti lo. A lungre a thei tuk amah te lawng a va kal i khua a va ruat. A um lo kara zultu sinah cun Jesuh Khrih kha a rak lang i an sinah khan nan cungah daihnak um ko seh a vun ti hna tikah cun an i lawmh ning an i lawmh ning. Kan rak zulmi pa, kan lungrethei vansang in kan rak um i an tha cang kan timi hi Pathian fapa taktak thihnak a teitu a si ti kha an vun hmuh tikah an khenhnak, thiran khenhnak hma a vun piah hna, an hnak fei an sawhnak a vun piah hna tikah cun an hna a rak ngam tuk, a ca i thih kha an zeihmanh a poi ti lo. Cu lio ah Thomas cu amah te lawng khuaking ah khan khua va ruat i phunphun lileng in a um. Cu tikah a hnu ah khan a hawile nih Thomas kan Bawipa thihnak a tei i kan sin ah a rak lang a zum kho hna lo. No, ka zum lo. Keimah pumpak bak nih a kut thiran khenhnak, a hnak fei an sawhnak, a hma ka tongh lawng ah ka zumh lai, a ti. Thomas hi Mi zumhhar a si Jesuh Khrih nih a rak theih cia. Thomas nih a zumh khawh lomi Jesuh Khrih nih a mawhchiat hrimhrim lo. A mawhchiat lo. U le nau hna, Khrih hi kan zumh khawh lo tikah kan lung hi zei ka ti lai? A fian lo tikah lungmawng in kan um tikah Jesuh Khrih hi ani a kan mawhchiat lo. Zeitindah a ka zumh khawh lai ti a kan bawmtu a si. Zeitindah ka sin an i mer khawh lai tiah aa zuammi a si. Zeitindah ka aw an theih khawh lai? Zeitindah keimah sin an rat khawh lai? An ka zumh khawh lai tiah a thlarau in a kan bawm zungzaltu a si. Thomas zong kha amah te lawng a um lio ah khan a va kal i Jesuh Khrih nih Thomas na ka zum lo khah zoh cang he thiran ka khenhnak ma kan hak an ka sonnak ma na kut in vun tawng tuah a ti. Ka khamhtu le ka Bawipa ka Pathian kan zumh cang a ti. Kan zumh lo caan ah hin a thlarau thianghlim in a kan zumh khawhnak ding ah hin Bawipa nih hin zeitik hmanh a kan kaltak bal lo. Lam tampi na kan auh. Ka fa ka zum, ka fa keimah hi na nunnak caah zungzal nunnak na hmuhnak ding caah hin kan tuarpiak, kan inpiak, nangmah caah ka thisen ka thlet tiah thlarau in kan thinlung in ka kan king zungzal. Thomas kha Jesuh Khrih nih amah sin te a va langh hnu ahcun a hawile sinah khan a vun i fonh cang. Cu a vun i fonhnak cu khoika dah kan hmuh ṭhan ti si ahcun Johan a ngan 21 a hme pahnih Simon Peter le Fapir timi Thomas le Galilee peng Kana khuami Nathanael le Zebedee fapa hna kha le Jesuh zultu a dang pahnih hna kha hmunkhat ah an um. Thomas kha Jesuh Khrih nih a sinte a va langh hnu ahcun a hawile sinah aa fonh cang. A hawile sinah aa fonh cang. Zumtu kan nunnak ah hin kanmah te lawng kan um tikah hin thlarau lei thazaang laknak ding ahcun a har ngai tawn. Mibu sinah kan um tikah hin thazaang kan lak khawh deuh tawn. Pathian nih hin kan pawng kan kam hna a hmang i Khrihfabu hna a hman i Pathian nih hin zei ka ti lai kanmah kan thinlung innka a kinghnak dingah hin kan minung hawi ṭhiamṭhiam thawngṭha theihnak in a phunphun in a rak hman. Kanmah te lawng kan um i mibu sin i kan um ti lo tikah hin Pathian sin kir ṭhannak ah hin a har pah tawn. Cucaah cun nihin ni caan ah atu i kan tuahmi kan i butmi Pathian thangṭhatnak kan tuahmi zingka in zanlei pi tiang hmunkhat te i kan umṭimi hna hi zeidah si? Mah chungah kan i tel a si ahcun nifate thazaang na la lai. Nifate na nun a hninghno lai. Nifate na nunnak hi hnangam lungdaihnak in na khat hrimhrim lai. Nangmah te lawng va um peng hmanh, nangmah te lawng rian va ṭuan peng hmanh, ahohmanh thazaang petu na pawngkam um lonak ah kum thum kum li va um hmanh, na ruahnak aa thleng hrimhrim. Na tuahmi thil aa thleng hrimhrim. Cuti ka ti tikah Pathian sin an kir kho ti lo ka tinak si lo fawh. Mibu sin kan um tikah hin kan hninghno deuh zungzal. Cucu hi Thomas nunnak in kan hmuhmi a si. A donghnak Thomas thihnak kong. Okay, Thomas hi zeitindah thih timi hi Bible chungah a um lo. Asinatein hika hin The Act of Thomas timi Thomas rianṭuannak cauk chungah an ṭialmi cu India ah hin anih hi vailam an tah i a hnak fei in far far kung far thing in an sawh i cuticun a thi ti hi Thomas rianṭuannak cauk chung i an ṭialmi a si. Lamkaltu a ngan pakhat a hme pariat chungah khan Jesuh Khrih a thih hnu ah khan Jesuh Khrih nih a rak cahtakmi hna cu vawleicung hmun zakip ah va kal u law ka thawngṭha va chim u ti kha si. Cu tikah cun a zultu pawl cu vawlei an i ṭhen. Khoika ram ah dah kan kal lai? Nang khoika dah na kal lai timi kha an i ṭhen i camcawh fung an zuh tikah Thomas nih a zuhmi cu India ram a si. Aa zuh bak khan a vun zoh cu India ram ka kal lai lo no ka kal lai lo mah tluk a hlatmi ram ah hodah kal lai ka kal kho lo ti bak si a pahnihnak a cawngpia chiat pahnihnak a tuahmi cu India ram i India holh zong ka thiam lo keimah Judah a simi pa nih zeitindah thawngṭha ka chim khawh lai ngah lo ka kal lai lo ti si. Sihmanhsehlaw Khrih nih a thimmi a si caah a el kho lo. A el kho lo. Voikhat cu India ram siangpahrang pa a min ah Gandas Forest timi pa a um i cu pa cu India siangpahrang a si i inn ṭha ṭha lo ṭha ṭha sak a duh caah Ebenezer timi pa kha a auh i va kal law Jerusalem ah lettama a thiammi rak ka kawlpiak law inn ka sakpiak a ti. A va kal i cuka cun ahodah va hmu ti si ahcun atu Thomas kha a hmuh. Thomas kha hmuh. Jesuh Khrih kha minung bantukin a rung cang i cutikah cun cu Embenes timi pa cu keimah nih sal ka ngeih i ka sal hi lettama thiam tuk inn zong tampi a sami a si. Cucu pa kha si a ti i Thomas kha hei sawhpiak. Jesuh Khrih nih Thomas a timi cu Bawi Thomas keimah nih kaan umpi lai ka vel nih aan umpi lai kal ko a ti. A si ahcun na sal Thomas nih khan Jesuh Khrih kha makha kha ka Bawipa a si a ti ve tikah India ram ahcun inn sak ding ahcun a hei kalpi. Indian siangpahrang pa nih khan tangka tampi a pek i plan kha project pawl kha a suai i zeitindah kan sak lai ti pawl inn ṭha taktak in a suai i tangka tam taktak a kut ah Thomas nih cun inn saknak ah pakhat te hmanh a tangka kha hmang loin thawngṭha chimnak ah hman. Siangpahrang pa nih a pekmi phaisa vialte kha mizaw zohnak, midam lo zohnak, thawngṭha karhnak bak ah khan a phomh thluahmah tikah khan caan a vun sau tikah ke Thomas na inn zeidah law na dih cang maw ti Bawipa ka dih dengmang a cung te lawng a tang cang te pakhat hmanh a rak sa rih lo cu tangka a thawh ṭhan thawngṭha karhnak a heh a hman ṭhan tikah Cuti cun a donghnak ah an vun khoi na inn cu kan va zoh tuah lai tiah an va zoh tikah Bawipa atu ahcun na hmu kho rih lai lo. Na thih hnu ah na hmuh te lai. Tu inn ka sakmi na thih hnu lawng ah na hmuh te lai ti. A thin a hung tuk a thin a hun tuknak ah a naupa a thi. A cu bantuk mi, mi vei mihlen cu a ti. A thin hun tuknak bak a naupa thi ti si cu siangpahrang pa i naupa. A thih tikah van ah a hung kai i innkhan tampi kha a hmuh hna i vanmi pawl nih hin kha khoika inn dah na duh lai umnak inn kan in pek lai an ti. Cu tikah inn tlang inn ṭha taktak um i hi inn i a khaan a chia bik te zongah khan ran nan ka chiah cun ka lawm ko hnga a ti tikah ah sorry si mah inn hi cu a ngeitu an um cang midang ta si Ziah ahodah ngeitu si ti na upa nih Thomas nih na upa ca sak piakmi si. A khuaruah a har i vawlei ah vun ṭum tak awk a ṭha maw a ti. A ṭha a ti. An vun ṭum tikah cun a siang siangpahrang a upa kha kha na inn ka, na ka zuar a ti. Zei inn dah kan zawrh lai? Vancung ah inn nganpi Thomas nih an sak piakmi um. A vun fian tikah siangpahrang pa kha Khrihfa a cang i Thomas nih cupa siangpahrang pa cu Khrihfa ah a ser i cuticun India ram cu Thomas thawngin thawngṭha a luhnak a si ti si. A hnu ah cun cu Thomas cu thawngṭha a chimnak ah an tlaih i far kung thing in a hnak fei in an chunh i Thomas cu a nunnak a liam. Cucu Thomas nunnak kan zoh tikah vawlei cungah a ṭha bikmi Khrih a hmuh cang tikah cun a nunnak pek zong a phu ko a ti. Nihin ni caan ah Khrih zultu, Khrihfa kan si nu cu Khrih sal, Khrih zultu lawngte kan si. Zeitindah kannih Thomas nun i zohchunh in vawlei ah hin Khrih hnu kan zulh ve lai. Kan dihlak ca Bawipa nih thlaw kan chuahpiak seh.